Amchai ang sekango chini jediono hambai maro chini community journal ni jedio sar bawa tini amai baksa tongo gaga te ani aroni panchayat ni amo uttar bomora na panchayat ni chairman te chini senior leader chinda uttom kartik te jotor no tongnai no ang hambai maro borok nano saikha uskango balayak wano tuini bagai crisis balai no kothini ngai tongkha borok amhai khlaini sagum bagai फाइनाय फैनाय आं जे बरं कग्र खाथिनियाव फाइनाय होनो फाइयो आं अमहाय होनाय वान सगिया जे अमहाय खेन चलै दं होनाय आं जे वान सगि फाइमाने नुखायमाने आबो अनेक डिफारेंट थांगा बरगनि अर निव जता तै आया हाथाय कुसुक बाय अबसे प्राय 200 मिटार कानायना हमहाय आसु कुसुक अर बरग तै थेलायो तै थेवैने बान थेवै अरनि हा थेवै बान थेनासर हासे मानिया याम हलं अर हासे मानिया बरग Enggak borok orne ringkuar sikon satong orne borok sintek thaisa konom tei ek sato sintek thaisa ot ko ringkuar ni motor ba sokang ke tei pai thangko borok enggak om hai chini kilerio tak jora belai ne wana ma sungsa hai ke nuginai ang belai kha khamkha tani kha obo kilan sima orne 14 km hai ka obo prai 14 km enggak am segla lama hamya phai tini orne chini borok om hai ke nuk phai mani ani kha belai ne kha khamjak abone bagai tini omai ang borono tini omono sanon musugo o kogno jeju sarbotai sing solinaka sing immediate omono bhaike solution khaimanai te chini tjedi chini cm mono bo kogno sainai jesi khebeno immediate omono daiti emergency khlainai solution khainani ungthong ba khainani ungna nangnai obono tinang sanon musu tani khangke o tuisani tuinos borok tini khogoi nungnani tuisani tuirani thangnai borok tini kami kuthumlaioi tini ban thenani habu manja enggak tini naiden omai tei rumono se borok sagi naidi o teinya se borok nunglayo balai wana mo sungsa o teinya se borok nung o tei chuda rani thangi borok theblayo tini oro tu kogo abona nungu omai tei sajanai bukhu bai kuno kok gerei abone bagai ang balai no khairok ma sungsang jaka tei balai no khabu khamkha ani bukhaw muktei kalaika tani khangke sing borok kwbang ma jagawa borok tei sing samak khana khana norok Kebangma orno kebangma budi bagai kebangma ne netarok kebangma ne ring phai mana buni sekango pia tini omahai borok meeting ke thanglai mano pia orni wo kono din rajnitik ni kono din bud ni omahai kono din khai public je phan ung tongra sitong je party ban khai korong sitong orni tuini solution na nangnai borong ni tini wo omahai koni sono nugai ang tini omono no bkhapra singai nai tini naina ni ma phayuta abono no te ani kok sanan musungman ke sing omo tuini solution ma khainai sini borok asuk kothino tong tini jorawo abono tini sanan musung oro phaije no phaimani balai baka khamkha abono